sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan, papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Abrando. Ngem sakbay ti surat ni pagayam tayo Abrando, makablaawan payman da Ma'am Diling Rivera kani Ma'am Nida Florendo. Kastamatan ni Noli kani Marites. Kablaaw manipod kani pagayam tayo a Jenny. Makablaawan met ti pamilya Gayo kan pamilya Sugitan dita anduyan Tubao La Union. Kastamatan iti Patras family dita Cabanatuan Nueva Ecija. Hello kada Manong Roger kani Manang Eileen. Kastamatan kadagiti anak da nang nangruna kani Sylvester alias Bestre. Kumusta kayon? Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin nga awan ti malabsan. Thank you iti kanayon nga ingkay panagdangdangag kadagiti drama tayo. Bueno papagayam, intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Brando. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan Abrando. Tubuak ti probinsya ti Benguet. Naawisak met ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Dua kamilaang ngagkabsat. 18 titawan ko idi nagsina dagiti dadakkelmi. 15 met idi ni ading ko. Agingga anadamag mi nga agpadan nga adda kadandan na dagiti dadakkelmi. Manipod idi, awan metten pulos suporta anaawat mi manipod kadakwada. Nabati kami nga rod nga agkabsat iti puder da lolo kan lola. Ket ijay ko anakita no kasano tirigat da amang isakad iti panagbiag mi. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya nga tanong sardengak pailangan ag-eskwela, Lola. Ay saan aapok? Sayang met no agsardeng ka nga ag-eskwela. Masapol ang makalpas ka. Iti kasta addan tumot maipagpanakkel mo. Bay andak pailangan agtrabaho, Lola. Iti kasta, makatulong akmet dito'y balay. Saan nga rod ang mabalin? Saan abali taaddamat ti pensyon ko? Kabaelanda kayo apagadalan nga agkapsat, apok. Tinapatag, makagraduar kayo kan ating mo. Maawatan kayo, Lola. Gamjak met ket amakita amarigregatan kayo kin ni Lolo. Ay narigrigat matla ang ano saan kayo amakaadal, apo. Kastoy langan, Lola. Ni Cindy pailangan tagtuloy ng ag-eskwela. Inton makagraduar ni Cindy, siyak tumot ng tag-eskwela. Iti kasta, sana doble ti gastos. Sigurado ka? Wan, Lola. Sige, gamnay. Saan nga agnanayon nga agsardeng ka, Siguradom laeng nga inton agraduar ni ading mo. Si kantumet ti ag-eskwela. Wan, Lola. Promise. Ay, kaasimag dagita puko tabakay. Kasalumot nga may. Basta imbati latan dagiti datakkel da. Ay, wan nga rod No maminsan, kasladyak pa ilaang maawatan. No apay nga inaramid dati kasjay. Awan konsensyada. Kaslada mo din ayop iti kasjay inaramid da. Basta imbati dalatan kadata dagiti anak da. Di daman laang mo't nagpakada pulos. Mala, bay amon elmo. Inton kuan ag high blood kamanditan adi na oras. Sino ba't nga maintisan nga high blood iti kasto a sitwasyon? Ubing pa'y dabrando kin sinte, tapno mapalasan da ti kastoy. Maawatak tirik nam lakay. Angem kas itinakunak itayan. Pagkalma laeng kumatirik nam. Narigatan,
Amangan nungumato manen ti daram. Saan abali taadda tapay mo't ang mga sikaso kadagiti apo ko ta. Ay, una yan abiyag. Kabayatan anapig sa tapay. Ay katdatan ti mangipaay iti saan ipaay ti anak ta panangasikaso kadagiti apo ko ta. Wen ba't kidi Husto kay ti dayta bakit? Aging gakabalan tapay tagtrabaho. Ipaay ta ti obligasyon asan ipaay dagiti nagannakda. Simbangput kamut gaya man, apo. Wan, Lola? Mala, aginana ka pa'y tani. Makitak akasla na bambanog ka. Okay lang, Lola. May irwamak mo tan. Kaya't mo ka day ta itimplaan ka iti kapem. Madamdaman to, Lola. Ayun gayam. Nagsweldo kamin. Atoy, Lola. Naimbaglaan nga inayon yung iti gatang yung iti bagas. Kanda dumapay ang masapsapol iti balay. Ay saan? Kwartam day ta, apo. Iso nga idulin mo. Agurnong ka. Iti kasta, addan to usaram inton ituloy mo ti agiskwela. Agurnungak to ka di, Lola. Ngamno ita. Awatin nyo pa'y lang daytoy. Amok nga adda kasapulan nyo dayto a kwarta. Igatang nyo kadagiti masapsapol iti balay, Lola. Saanen kunakmet. Idulin mo kit di day ta a kwarta. Awatin nyo kit din, Lola. Di kay madanagan. Tagurnungak tungat lang. Talaga ngamin anairanta dayto a kwarta para dito'y balay. Isong awatin yun. Ay na, talaga nasaya at ipanagpuspusom, apo. Sapay la kumatad at dapay abindisyonan na ka ti Diyos. Gapoy ti kasta kinasayaat mo, branto, apo. Awan anyaman na, Lola. Ikarik at tulungan kayo. Aging ga iti kabaila. At to'y talawans mo, sindi ading ko. Ay, wow! Thank you, Manong. Igad mo tagad, Alwan. Laglagi bang kumakanayon, asika tinamnama ti pamilya tayo. Wen, Manong, danag mun aya. Talagamat nga igagaad ko ti agadal. Sige, tamapanakon. Sige, agan anad ka ading ko. Wen, Manong, kat ulitak manan ti agyaman kang ka, Manong Brando. Bye! Lolo! Lola! Lukatan nyo diri daw! Lolo! Manong Brando! Lukatan diri daw! Oy! Ni Cindy tayo siya. Manong Brando! Lukatan diri daw kunak! Wan, mabit lang. Oo na yan. Good morning, big brother. Nabartag ka manin. A little bit only, big brother. Ay unay kan. Saanan ang nasaya ti kastangar aramidam Cindy. Masansan mo tanti panagawid mo iti kastoy nga oras. Saan lang nga dayta? Kanayon ka pa'y anabartag. Sorry, Manong. Sige mapana ko niti silet ko. Kaya't kuntiagin na. Na, Cindy! Mabit lang! Kasarsarita ka pa'y lang! Di nakbasta panawan dito'y! Cindy! Adto yun ti kapem lakay. Agyaman bakit? Kaya't mo, taipalamanan ka iti tinapay. Padamdaman taon. Dahito pailaan kape. Amangan kami nudyak tumanin makapangan itin na po inton madamdama no mga anak iti tinapay. Wan mo't kit di uray siya, nagkape aklaang mo't itay. Ewan gayam. Kaslad ta dingding nga tok-tok-tok itay parbangon. Ay kat adda talaga lakay. Sino nga iday jay? Ay kat asino pa'y kumangay. Ni Cindy nabarbartek manen anagawid. Ay una yan. Kalayon mo't lakit tinakasta.
Bagbagam tuman di apo ko tabakay. Bimababayan nga artag. Ay namin ano na binagbaga aklakay. Ngam talaga anatangken ti ulo na. Awan ti dengdenggen na. Naimbagpaykid din ni Brandaw. Ta saan nga uminom iti arak. Nako nampay lakay. No asino pa'y ti lalaki. Iso pa'y ti responsable. Jay matan babae ti. Ay na. No asino mo't ati malalaan na. Asino pa'y kumangay. Imala kadagiti dadakkel da asubra ti kinatangken ti ulo da. Ay, una yan. Hanggang oray no kasta. Di talat ako mamauma amang bagbaga kinisindi bakit. Oray kas dyan natangken ti ulo na. Apo talat taray dyan. Jakmat kayat nga dadakas sa mapasamak kinkwana no bilang lang. Ala, bay amta kasaritak tumanen je apo ko ta, inton madamdama lakay. Apay akas ta tilangam apo. Adda ka di parikot. Madanaganak nga rod, Lola. Iti anya apo. Masikugak samot din. Anya, masikog ka kun amsinde. Jack pa'y matkit di masigurado Ngam, dua abulan nga minin ajak nagbinulan. Ay, Diyos ko, no bilang tamasikog ka, kasanon nga iti panagadal mo, apo. Ay, day tamat nga rod ti may sa apang panunutak. Numabalbalin, Jack kumakayat ti agsardeng agiskwela. Anya ngay nga tatirumbang aramidak, Lola. Tinasaya at gumatang ka iti pregnancy test. Wano saan kuyugan kalaangan amapan iti doktor. Iti kasta, maamuan tanupod no amasikog ka, apo. Adda planok, Lola. Plano iti anya, sindi apo. Iti inawak Ha? Tangay Jack mat amo no asino ti amana. Kanjak kayat ti agsardeng agiskwela. Nasaysaya at salaang. Ay saan, apok? Agbutang ka kumamot iti Diyos. Dakkel abasol kan kuha na ti kasta pang panunutam. Napananti konsensyam si Kasindi. Manong, Jak laim paggarop ang maaramid mo gayam ti kasta. manong. Awan basol ti ubing ading ko. Iso pangasim. Tadi ka kumamot agpanunot iti kasta. Husto ni manong mo, apo. Asino ti ama ti ubing? Kahit ko makasarita. Di mat imbaga kon ajak am-am mo. Naam-amok laang iti may sa abar. Jack pa'y kit din malagip ti rupa na. Anya? Day tatipod no manong. Kun may sa, na minsan laang mat nga da napasamak kada kami. Manipod idi, Jack mat na nakit-kita apulos. Ay, unay kan, apo. Ala, bayamon. At daditanday ta. Basta'y pasngay mo ti ubing. Di ka agdanag. Tasaan kayon to abay-bayan. Pagtitinulungan tayo ti gastusem nga aganak ading ko. Sa dino ti papanam sindi. Nakasukat ka man. Rumwarak manong. Sa dino nga rin ti papanam kunak. Adala ang sarakak a tao. Agawid akmatla ang adagos. Sige. Ang di ka manin agparabii Amumot nga da trabaho kinton madamdama. Wen, sige ta mapanakon. Iti kasta makasubli akmatla ang adagos. Rabiin, ngam aging gaita. Awan pa'y laang jay kapsat mo, Brando. Wan nga rod lola. Ala, iyag mo ni Kevin, ta siya akong timang paturog kan ko na. Ingkamot agrubuatan, ang mga numaladaw kay ti trabaho. Sige man nga rod lola. Atoy. Umay ka na po kwan. Tabapan agtrabaho ni Tito Dadim. Ay na, kasla maawatan na mo timba kakapok. Wan nga rod lola.
Agkatawa matilo ko. Mala, ing kaagrubuatan apok. Iti kasta, saan ka amala daw iti trabaho. Da kamin kin nilulum ti makaam mo ang mga awir kin ni Kevin. Oy, Cindy, asino man ang lalaki anang itulod ka? Ni Aris, dagulit mat ngamin. Iso nga inaklun kun Kayat mo asawan, nobyo mo dayi nga aris? Katuan. Apay, ada ka di parikot, Arlene? Ay, unay kan friend. Talaga ka di nga aging gaita. Kat saan ka pa'y ang anadidikira? Intun kwan, masikog kan tumanon. Di ka kadiagdanag, tasaanan ang maulit, friend. Ngamin, agan anada kon. Cindy, O sige ha, panawan kan ditoy. Bye! sa dino ti papanam, Cindy? Saan ka kadimanin asumrak? Saan, friend? Masadutak. Mapanak iti sigud at ang bayan tayo. Urayan kayo laangan ni Jay. Una yung tigayam ko. Awanan, nabaybayan nan ti panagadal na. Ad-adumat nga minan ti panawon na iti dayjay nga aris. Sapay adik dayjay a tao. Sigurado nga aginumdaman ng ijay. Ni Sir dayjay tinasayaat. Umunagak mo tin iti classroom. Narigatan. Amangan numaladawak pa iti klase na. Sapay naka-istrikto day ta ang maestro. Ne, apa yan? Agim impaki ka mo't Cindy. Sa dino ti papanam. Pumanaw ako dito'y balay, manong. Anya, pumanaw ka kunam. Wan, Na, ta sa dino ko mati papanam. sumurot ako ni Tinobyo. Kat, kasanong anak mo. Awan anak ko manong Brando. Anya, Si kalaang matinang pilit kanyak tapno ipasngay ko day nga ubing. Isu asi ka nga ruti mga iwan kang kwana. Cindy. Saan na bali taadamat dalolo kin ni Lola. Isu dati agbalin akatulungam amang padakkel kin ni Kevin, manong. Kat, kasanong ti panagadal mo. Pasensya kan, manong. Ngam masaduta ko nga giskwela. Anya, kasta ka dilakta na din ko. Kasanumat tan dagiti rigat kin sakripisyo ko. Ayat kulaang amapaadal ka. Sorry, no jak na tungpal ti ingkarik kang kaidi nga igaad ko ti agadal. No kayat mo, si kalatan ti agtuloy nga agadal. Iti kasta, saan mo't amapa ay dalolo kan lola am adan iti profesional nga apo ko. Talaga ka ding awanin na ba't ba nga ti akonsensyam, Cindy? Hay na, agdrama ka man ako nakon, manong. Sige tani, ururayin na ko ni Aris Ijerwar. Sorry talaga. Katsapay la kumata mapakawan nak, manong Brando. Sige, mapanakon. Aging gaita, kasladyak payla ang mamati. Ama aramid gayam ni Cindy iti mang panaw kada tayo. Nang runa unay iti anak na. Wan nga rod, Lola. Kat anya nga iti planom ita, apo. Diyak pa mo, Lola. Ang may salaang ti sigurado. Anya dayta, Brando, apo. Aramidag amin akabailak. Tapno mapadakkel ko anang sayaat ni Kevin. Ipariknakken ko ano ti pamatag ti may nga inakan ama. Asaan ama ipaay ti mismong ama ken inana. Dayawan ka iti dayta apangadeng mo, apo. Talaga anak kasaysaya at kaatao. Masyanak lang amin iti ubing, Lola. Awan basol ken ammo na iti mapaspasamak. Husto ka, apo. Kat ikarik asuportaran da ka iti amin a planom. Tulungan da ka amang padakkel kin ni Kevin. Kabayatan nga adda kami pay iti daytoy abiyag. Ba nagapagyamanak unay, Lola? Saan ka ngagmay-may sapo? Laglagi pom kumaakanayon nga adda kami laeng ditoy kin nilulom ang nakasuporta iti amin a plano. Amom bakart. Oray kas di pinanawan ni Cindy ti anak na. Makunak at talaga anagasat latamot nga ubing ni Kevin. Tapay mo't anak ko nam ti kastala kay. Wan tada tito dadi na anak kasagana amang isakripisyo iti amin para kenkwana. Ay wan, punno day talakay.
Naimbag laengan nga agpaysua taadda ni Brando. No awan laeng, ay jak amon no anya tinagbambanagan ni Kevin. Kumusta mga ta ni Cindy? Talo atawan mo tinapalabas manipod pinanawan da tayo. Awan nga tadamag ni Brando may papanitikapsat na. Di na kanumat nga ruden makontak ni Cindy. Tinaudi kano atex na. Nagpakada kano amapan ije balasiw taaw. Kadwa na tinubyo na. Manipod ide, di na kanon makontak. Agraman ti Facebook account na, di na kano masapulan. Sapay lakumaa, tada itinasaya at akasasahar di apo ko tabakit. Sapay la ko mga rod takas talakay. Kang runaan iti amin. Sapay la kumata dumteng to ti aldaw. Ama amiris na dagiti saan anasayaat nga inararamid na. Husto ka bakit? Saan lang nga dayta? Sapay lakuma, tenton makaamires. Agawid mo tan dito'y balay. Iti kasta, agdi din na tayo pa'y sakbay nga ipulang ta, tibulod ta abiyag bakit. Kaasi ti Diyos, napigsapay met dalolo kan lola, ket isuda ti katulungak amangay aywan iti kaanakak. Agad-adal met daytoyen iti grade 1, nalailo ken natulnog nga ubing ni Kevin. Saan laeng adayta, nasirib pay iti pagadalan, adu ti maaw-awat na nga award. Ni met Cindy awanen, namin pinsanda kamin alinipat, ngem uray no kasta, kanayon kulat tamet nga ikarkararag, asapay lakuma, tadumteng tuti aldaw nga agawid, iti kasta ket mayam amok matkenkwana ni Kevin. Aging galangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Brando. Ken ka pagayam Brando. Dayawon ka iti sakripisyo nga inaramid mo para iti pamilyam. Manipod iti panangtulong mo kada lolo kan lolam, kastamatan iti kabsat mo nga agingga iti kaanakam. Impakitam ti pudno akay papanan ti pammatag, ngem di mo kumamat liplipatan ti bagim, kabayatan nga ay aywanam ti sabali a tao. Awan basol mo iti inaramid ti kabsat mo, ngamin inaramid mo met amin akabaalam tapno matulungam daytoy. Itultuloy mo nga rod ti agbalin anasayaat, kang runaan iti kaanakam. Ngem di mo kumamat liplipatan dagiti arapaap mo para iti mismo abagim. Mamatiak nga inton dumakkel ti kaanakam, maawatan nanto amin arigat ken sakripisyom para kenkwana. Ket masiguradok nga agbalin to a proud ken ka. Agbalin ka nga rod anatibker, managayat ken managpakawan. Amin dagita ket addan to supapak na iti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Brando, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.